Ngomong-ngomong dari Sari ke mana? Dari madrasah resmi. Oh, kerja di madrasah. Iyalah. Dia lagi ngantri mau ngambil gaji, guys. Tuh lihat di sini. Buat ada acara. Ayo baris sini, baris. Di kerja di madrasah Darjana, guys. Itu ambil gaji tuh, lihat tuh uangnya keluar. Cus. Emang janda semua ya? Apa punya suami? Bukan Hah? janda, punya anak, punya suami. Di Arab janda. Ini yang 3 udah belum? Udah? Oh, ketuanya Teteh si Umi ya? Iya. Pemimpinnya Umi nih. Iya,